Je gitari kwanza uje kuntu nagihevye, nabonye umengo nta mpano mfise, nta kazoza mfise muri ibi bintu. Kandi numva ngo usanga n'urya mudemu wawe afise n'uruhara bongo. Oya, mu bintu byose ubu nta kazoza agira, n'umwari urya rukundo nta kazoza rufise. Kwirirwa guhebeba inyuma y'agakobwa kamwe, ntikaguha inyishu, ntikavuga yego canke oya. Yoho. Ukaguma ngo uraho wasamye ngo urafise ngo ivyo ufise. Bro. Reka rero ndababwira ibanga ndabarusha. Hari ico navumbuye wenda buriya mwe mutazi, kuko urukundo rurihangana. Sinzi ko mushobora kuba mubizi, kandi ikintu cose urindiriye umenye ko aricyo kintu kizokuviramo inyungu canke ikintu c'akamaro mu buzima. Kuko Larissa, mu bintu twashatse kuganira ngaha, ntabwo yari kuza mu biganiro byacu, kuko déjà mwamaze no kumunkumbuza mutumye ndamukumbura. Ah, Larissa, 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 Larissa. Bro, kuri aya maso man, umutima kuva wakanubwiriye ushatse wova inyuma. Nye nk'akijyanye ukabona mwiga uraza abakobwa ngaho hanze bakwiruka. Batwiga. Ugaca uguma wiruka inyuma y'akantu katavana n'2000. Ikibazo erega abo bakobwa bose mumbwira si uko ari beza. Larissa je mbona umengo ntacyo atwaye, kandi kuba ndamukunda ndibaza muri mwebwe nta muntu n'umwe ashobora kuba afise ikibazo, kuko nije nzomutunga. Kwanza sorry, ndashobora kuba nihenze, kuko nta muntu atunga umuntu, umuntu atungwa n'Imana. Ariko Larissa uburyo ndamukunda mu mwebwe sinshobora kumubataho sinzi ko mushobora kubitahura kwanza. Ne bro, warabuze undi mukobwa mwiza asumba Larissa? Yego basi, ukunda nawe akagukunda. Ke sawa, uwo mwandonkeye ninde asumba Larissa, ko numva umengo mwabigize big deal? Ryo mukobwa ava inyuma man, naco zo kuviramwo tu. Yewe Larissa wanje waragowe umuraje. Kanye n'indushi umuntu uguma wiruka ko umunsi ku munsi, atani umunsi wowe yigera yiyumvira guhamagare ti ngo tuvugane. Uwo muntu ni nyabaki? Urwo rukundo ni nyabaki? Man, urukundo n'ibikorwa bro. None uzokwama wowe ari urimo urakora wenyine, umuntu ata turi amaso man. None nshaka kubabaza, erega urukundo si publicité. Iki gikomeza kurya umukobwa gukunda. Ahubwo we nikihe kintu wombwira gishobora kukwereka yuko ryatankunda? Nene igikinyere cerekana kagukunda. Buri gihe uguma umbwira Larissa, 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 nta na rimwe yigera gucisha mu biganiro turiko turavugana. Nawe ukaguma umbwira Larissa, Larissa umwanya wose. Uzi ko ncenda bitahura, mwebwe mushaka kugira mwumve ko nkunda nzoze ndababwira ati Larissa twaryamanye, nico kintu mushaka, siyo vision mugezemo? Oya. Yawe bikwemereye aho usanga ari bandi bariko bararyamana utarimwo, aho wirirwa uhebeba uhebeba inyuma y'umuntu waba yifitiye izindi gahunda ntiwona zimenya. Bibaza ngo muri make je ndatanguye, si kuvuga ngo ivyo guhebeba, muri make akazi ndacyagafise, kuko je nzoheba gushika ku mpera y'isi jusqu'à la fin du monde. Asa je sinogumana n'umuntu atariko aranyumva. Iyi ni intumba, iyi ni intumba y'igiharage n'igiharage ca rumara inkwi. Kuko urugo burya ni babiri, hajemwo gatatu biba bigiye kuba bibi cane. Byari byiza, ariko nuko ata kintu na kimwe kicemeza ko Larissa ariwe agukunda. Cane, niyo mpamvu utarongwa nabibonye. Urazi impamvu we mbona umengo igituma utarongoye? Ushobora kuba warariye imiti, kandi umuti baguhaye mw'isombe. Yego, none raba ufise ubwanwa n'ubwakwaha, nta nubwo uriyumvira no kugira ikintu kuzana umugore. Bamureka kuzana ibintu vy'ububonoma naha turi mu Bro. muji. Hmm? Ahubwo wewe ushobora kuba warariye umuti atavyuzi. Okay, sawa. Kwanza ivyo nanje kukubwira wanashima nta mwanya ndabihaye, kandi wewe rero urabona ico kintu tugiye kuzogipfa nsubiye kumva Larissa mumvuze, kandi n'indome ziwe ntimuzi kuzipronosora, eh Larissa. Urumva nanjye ndamuha icubahiro nk'umwamikazi w'umutima wanje ahe katika dawa karoyuki. Niwe ndiko ndabona cane. Muri ibi na kuzine wewe. Wowe ni wowe nzi wa ya masezerano kweli. Nuri urakora ibintu nk'ibi, basi wowe uzi uwundi mukobwa ugenda kugendana nawe kuzine wanje. Ah, nawe none iki hari ibirenze none? Ubu rero wibonye ubustar, wabaye umustar rero ku rundi rwego. Ubu wumva rero wambabaza muri ubwo buryo, bisigure ko atariho ndanari. Reka ndeke kubyiyumvira, kumbe abantu bahinduka by'ukuri. None iki hari ibirenze none? Ubu rero wibonye umustar, wabaye umustar koko. Indoto zawe zabaye impamo, zabaye ukuri. Ubu ntukiri wa wundi yaciye bugufi, ubu ingendo uba wagaye na cousine wanje. Ariko ibiba byo ntari ibibazo. None iki hari ibirenze none? Basi bifata uko ushaka, basi uko ubishaka bari kubifata. Fata uko ushaka, ntugengere iki. Ndabifata uko nshaka. Cyane ko ndabyumva. Ushaka kweri niyahure, niyahure, niyire impfe, mpfe ngende. Ah, birenze abantu. Ntabirenze kweri, impfu nzoza guhamba. Bata mpamvu. Kenda kubwira ikintu kimwe: kwiyahura biraguma, kwiyahura biraguma. Basi nze niyake ubuzima, inze mpfe ngende kubera wewe. Ah, none hari ibirenze none ngaha? Naho numva nkoze guhamba ntaribi. Ah. Kiki. Kiki ni iki? Agahinda karanyiciye muri runo rugo. Agahinda. Mana yacu, kubera iki kingi, kubera iki Rahisa umukuzine wanje? Basi wihangane, wihangane, iraza kumera neza. Ibatse ko kinga umukunzi wanje asigaye agendana na Rahisa umukuzine wanje, abantu babiri nakunda bariko baramba. Canke nisakumvise ahantu. Reka Kiki, ni ukuri kurira, urazi ingene uteye ubwoba. Ukuri, mbwiza ukuri, nawe uri nganje turabibona. Oya, je nta kintu na kimwe nzi. Nico gituma ndakubwira ati urabe neza ko atari sawa. N'ubundi ndabizi ko ubizi, uriko urabimpisha, ariko shaka umbwize ukuri ko ari uko ubibonera nanje. Nukuri Kiki, si Narabiboneye. wobiguhisha nukuri. Ndagusavye ubimbwire. Nukuri nta na kimwe nzi. Bimbwire. Gusa nyene winumire sivyo, basi uraza kuyibabaza. Nukuri nta kintu na Mbwiza ukuri kimwe. ko wababonye. Nukuri nabo nigeze Bimbwire, mbona. ndagusavye. Nukuri niwihangane, biraza guhera. Ukuri. Uze kubibabaza wumve basi. Nukuri nta kintu na kimwe nzi. Niwihangane mazi. Tuzi nka Gusa nyene Kiki, reka kurira sivyo. Niwihangane. Iki kingi wanje wamimukira nk'uko. Yareka basi, jewe ni basi narabibonye nyine, birantera amakenga gusa ntibirarenga rwose ku buryo bwaho wocira nk'uko se. Basi mfasha gusenga nje muri ibi. Bizohera n'ukuri. Umutima wanje urarushe. Umutima wanje urarushe. Kuri ubuzima bwacu, iki ndagusavye ni ibintu. Rero. Sawa ne. Ni sawa nawe? Ndakuca ndishima nyene buke buke, gusa si cane. Kandi karibu nyene, naho mwabuja nyene gusanze ngaho rimwe. Nabuja barakanonze. Ntakara cane, gusa ibi ntavyo twavuganye. Namurutse rwiza rero. Baba barakoze. Amatara 15 mu nzi. Urabona gufunga ishati. Ni sawa. Eko gufunga ishati kwendi bazo. Ntuzozira kunyaga nawe ngo uzurambwire ngo nje kukuramutsa ngo nzozira kunyugororera. Sinzi. Amakenga naho narakubwiriye. Basi je ndashaka inyishu ya nyuma n'ukuri. Inyishu ya nyuma niyo ushaka? Ego, je ndashaka inyishu ya nyuma hano kabikubwiriye, nabipfutse kenshi, ndazi uranyumva. Kubwira umuntu yumva vraiment sinumva ko byari mpaka numva binambaje cane. Urazi ko kumubwira umuntu ko umukunda ariko ugasanga wowe umengo sivyo ari inyuma. Inshuro maze kubivuga ni nyinshi nyinshi cane, ariko sinzorambirwa naho bizosaba iki, nzoguma mvuga nanje nzoguma ndabivugana mpaka. Rero abo nyine ndakubwira iki, urabona? Basi. Iyo nyinshi wabubwira umbwire niyo nari nshaka. Niyo ngira ndakubwira. Urabona ngerageje basi kuraba ibintu bwira ukuntu witwara nyine, rimwe rimwe hari igihe nyine mbona umengo ni ukwizera, nkumviriza nyine nkaraba ibintu uvuga ko ari ibyo, ariko rero wihangane, ngerageje kureba abantu bubu haraba n'ibyo bakoreye mabuja ishwi, nta mwanya ndaronka. Yaye, ntuze urarabira ku bandi kubera abantu baratandukanye. Ajya umutima wanje sinkeneye kugira nka za mpuzu baterako ibiremo bakagarukana icya kabiri, icya gatatu. Basi uzobanza ubaza abantu. Oya. Ubanze wumvirize ukuntu Navuze ko witwara. ari inyishu yanyu, nanjye ndaguhaye niyo yanyu. None niyo nyishu ya nyuma nyene, sinzi nagaruka. Ngo nukoye uzi ko uzoba uje kumbaza ivyo wahejeje. None basi ndabikubwire gute? Mfukamye basi umbwire. Narabyumvise reka. Basi mbwira mfukamye, ubwire uco unyemerera, ubwire ubone ko ndagukunda. Tuzoza sinovyemera n'ukuri. None wokwemera iki basi? Kwemera iki? Sinzi. Nta kintu na kimwe wumva ushaka basi nokora kugira ubone ko wonyizera? Tugakundana? Eh. Nta na kimwe, kandi bisanzwe reka. Si ibisanzwe iyo wakunze umuntu ariko wowe umengo sivyo ari. Ibintu bisanzwe, nta kundi kuntu nobigenda jewe. Akanyamugi ntagufasha. Hasi baba bashaka ngo banze ibintu byo mu giturage, hasi no guheba. Ahubwo oya, ahubwo nari nshinga kugira tuvugane basi ibijanye na kirya gitaramo. Na ya ndirimbo numva ingene nyene wayihinduye, numva ingene bimeze. Iratwika mu none usigaye ufise undi mudemu? Oya reka, kandi wowe wagumye umwirabisha kuba ndakubona. Arasa na chéri wawe. Barasa mugabo nyine. Mwarahebanye n'uriya mudemu? Aya basi reka twumvirize indirimbo yacu ivyo agenda yumvise. Aracyariho umwe mu bashobora kubyemeza. Sinari nzi ko byoshoboka muri iki gihe guhura n'umuntu amukubikora. Urukundo ruracyariho. Indirimbo ni nziza gusumba iryama, vugisha ukuri. Nawe wavuze ngo we ngukunda ijya mugabo uko imeze uku. Sinari Oya, vugisha ukuri, aya vugisha ukuri, wavuze ngo ukunda ijya mugabo iyi ni iryoshe gusumba iyi. Kubikora. Iyi ni sumba yayi. Bikubwiye isi yose ibimenye ari wowe. Ndagukunda, reka mbikubwire isi yose ibimenye ari wowe nihebeye. Uracyari Akakunda yibagiriwe n'umupira. Ahubwo urundaza. Uracyariho. Twumvirize. Uracyariho. Hari utuntu wavuze uzoshiramo ngaha aha turashira turashira. Nemeye inshuti magara umukunzi. Kuva gatoya, kuva gatoya, kuva gatoya. Umva we warubwiye. Reka basi iyo turasubira rero. Je ntabwo ndihuta cane. Nawe nabibagiriwe warihuse. n'umupira sha. Umupira gusa. Shaka mpevye kunteramisha. Ntabwo turavugana. Umeze neza ntukiva ku kazi none? Okay. Ndatashe. Atashe. Safi. Urukundo ruracyariho, umwe mu bashobora kubyemeza. Sinari nzi ko byoshoboka, sinari nzi ko byoshoboka muri iki gihe guhura n'umwunda nk'ukunda isi yose. Ari hehe? Siwe mbaza. Ari hehe? Inde? Ari hehe ako gakobwa mwari mwicaranye ngaho? Kari hehe? Usigaye warabaye gutya. Eka ndanse, n'uwashaka byumve. Tuvugane. N'uwashaka byumve ko nawe ashobora kuba yaramubonye. Ari he? Ndekura, ndekura. Ari he? Ndekura, mva ngaho umunyeretse. Ari hehe? Okay, tuvuganire. Ari hehe? Ari he? Tuvuganire hanze. Naho mva umukobwa bari bari kumwe ari he? Ari hehe? Umviriza. Ari he? Umviriza. Ndasarira aha. Okay. Ndasarira. Okay, umviriza. Oya, ntaco kumviriza gihari. Ari he? Ari he? Kweri kumvisha wewe. Ngo tuvugane. Nagize iki? Tuvuganire hanze. Nagize iki? Tuvuganire hanze, so tuvuganire hanze. Isodekura. Nagucumuye kwiki wewe? Nagucumuye kwiki kugira imbabazi bigeza? Ntacumbwira nga, ntacumbwira wewe. Muhehesi gusa. Ubona uri wa wundi namenye wewe. Uri wa wundi. Kije ni umuhehesi? Umuhehesi mubi. Ah, okay, sawa, okay, reka. Numva no numva ndabishobora no. Wahejeje, wahejeje? Sinohetse. Iyo ndiko ndaheheta wowe uri hehe? Ndaheta uburi aho mba ni naho ubuzi. Naho ubuze mba nagiye kwasama. Ah, aho ugiye kurasama? Mba nagiye gukora ibintu atakamaro bifise aho mba ndi, ntubuhazi. Ndiko ndategura show. Ntubuhazi. Sivyo, ndiko ndategura show. Ndayitegura iri hehe? Mu kazi kawe? Nze ndagahera nze gutegura Okay. show. Ntukeneye kumpa umwanya wawe, sivyo? Sivyo ki? Sha, abantu barahinduka kuko uribuka kera. Banza urindire, Ni wowe kera. banza urindire. Ni kingi wa kera na mimi. Okay, sawa. N'imvugo nizo kugara numva biriko birandambira kugumana, numva nukwiye ko Shaka nanjye ndakubahuke. Ubahuka ico utarakora neza. Uko utanyubahutse ni ukuhe? Uko utanyubahutse ni ukuhe wewe? Wenda kubaza, hari ikintu kimwe uzi mu bintu biriko birategurwa? Wewe integuro zose ziburi hehe? Ndarushe, ndarushe, ndarushe. Ziba, ziba, sindagukubite jewe vya apana, apana byo gufyinda. Ngaba hano ki ndi. When I wake up in the morning, mind n'amahera. Iyo mbyutse mu gitondo, nta kindi niyumvira gusa ubuzima ni danger. Mu muji biragoye, uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa keep on your dream, baby. Focus, my bro, focus, my bro. Eh, your dreams zirakonta. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavutse kugira ukore, rekana n'agatwiko katinjiza. Never give up.